Bakunzi ba Ntengimwe ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe. Muraho murakomeye? Jewe ndashima Imana cane gose. Nifuje kuza kugira ikiganiro hamwe n'umutumire turi kumwe, nubwo tutashimye yuko uwu munsi tuboneka kuri kamera, nuko twashize imbere ivyo tugomba kuvuga gusumba ko ari twebwe muraba. Uti tuje kuganira kuki? Tuje kuganira ku kintu cerekeye impanuro z'abantu bageze kubaka. Ndaguhaye ikaze mutumire wacu, banza uramutse abantu bakunzi ba Ntengimwe imbere yuko twinjira mu kiganiro ido n'ido. Ego turabaramukije bakunzi ba shene Ntengimwe, turabifurije n'umwaka mushasha mwiza, hanyuma rero tukaba tubasaba ko mwoza muradukurikira. Twizeye ko uyu mwaka ngira ngo kuri iyo shene hazoza haraboneka ibiganiro vyinshi kandi vyiza dushobora gukurikirana. Rero turabifurije amagara meza muri uyu mwaka. Murakoze. Urakoze cane kwifuriza umwaka mwiza abakunzi bacu, nukuri bagubwe neza. None wewe kuri ntuze ku kintu cerekeye impanuro abantu baja kubaka, yaba umusore canke umwigeme, wiyumvira ko biba bikenewe? Ego, imbere yuko umusore canke umwigeme aja kubaka, birakenewe yuko agira impanuro, kuko kugira n'ubuzima bushasha aba atanguye. Rero ubwo buzima bushasha harimwo vyinshi atabazi, ko hariho abamukurira bafise ivyo bazi, bashobora kumubwira bati bigenda gutya, bigenda kuriya, ingorane zibamwo nizi, uko umuntu agenda yifata nuko. Rero muri make impanuro zirakenewe kubera muri ubwo buzima bushasha. Naje nuko ndavyumva. Abarundi baravuga ngo nta ngeso y'urugo yubaka urundi, ariko muri izo ngeso bavuga hariho ivyo nibaza nti abantu tuba duhuriyeko, ingo ziba zihuriyeko, ariyo mpamvu izo mpanuro ziba zikenewe. Nk'akarorero nka Bibiliya iratubwira iti umugore yubahe umugabo wiwe. Nibaza ko ata mugabo n'umwe adakunda kubahwa n'umugore bubakanye. Hanyuma ngo umugabo nawe akunda umugore wiwe. Urumva umugore nawene, nta mugore n'umwe atifuza gukundwa. Ico ni ikintu abantu bose duhurirako, ingo zose zihurirako, ariyo mpamvu twese duhuriza ko impanuro ziba zikenewe. None izo mpanuro umuntu yozikura hehe wewe uvyiyumviriye? Jewe impanuro umuntu yozikura ahantu henshi. Gerageza uvuge gose. Urashobora kuzikura mu bagenzi, urashobora kuzikura ku bavyeyi, urashobora kuzikura ku nshuti zo mu muryango, inshuti z'amaraso, canke izo mpanuro ushobora no kuzikura, dufate nko muri iki gihe tugezemwo, urashobora gusoma nk'ibitabo, dufate urashobora kuzikura ku basenga, urashobora kuzikura aho usengera, n'ahantu henshi umuntu ashobora gukura izo mpanuro. Kuri wewe izo mpanuro zose none izo wakuye mu bagenzi canke mu nshuti canke mu bitabo, zose wozifata co kimwe? Nca ngira ico ndabivuzeko nanje uhejeje. Mu bagenzi, urumva abagenzi baratandukanye. Hari igihe umuntu aba afise abagenzi ugasanga si beza, canke n'ivyo bitabo tuvuga biravana
no gutahura k'umuntu hariho vyiza ndibaza n'ibitari vyiza bitewe naho umuntu aba yaravukiye, kuko nibaza ko nk'ivyo bitabo ndiko ndavuga hari igihe biba vyanditswe n'abantu bagiye donc baciye muri ubwo buzima bagashaka ko abantu babahanura. Sinovuga ngo ni igitabo kanaka mugabo nibaza ko bihari, canke abasenga nibaza yuko abigisha ijambo ry'Imana kenshi babafata nk'abavyeyi, bababera abavyeyi hanyuma rero bakabahanura. Rero muri make si ukuvuga ngo bose bama ari beza, n'umuvyeyi wawe arashobora kuguhanura nawe bitewe n'uko ateye. Urabizi ko imico y'abantu iratandukanye, umuntu rero aba akeneye kuraba umutima ukamubwira ati ibi si vyiza, ibi ni vyiza. Je nanje ico nobivugako, impanuro nk'uwugifise abavyeyi canke ba nyinasenge ku bakobwa, canke uwufise nka se wabo canke nyinarume canke uwundi muntu wo mu muryango abona amukunda amwifuriza ivyiza, amuhaye impanuro vyoba vyiza gusumba kuzikura mu bagenzi, kuko nk'uko ubivuze uti hariho igihe umuntu usanga afise abagenzi atari beza. Iyo umuntu afise umuvyeyi mwiza canke akagira nka nyinasenge mwiza canke nyinabo mwiza, nawe aba yifuriza uwo mwana kuzogira urugo rwiza, aronse impanuro zivuye kuri uyo, biba vyiza gusumba. Kuri jewe kubera ko kumenya abagenzi beza no kumenya abagenzi babi, ico kintu n'ukuri nticoroshe, kuko nk'umugenzi par exemple, nk'akarorero ushobora kugira umugenzi, dufate uri nk'umukobwa hakagera kubaka, abagenzi bawe batarubaka bashobora kukugirira ishari bakaguhanura nabi, ugasanga niwaja gukurikiza za mpanuro wakuye mu bagenzi, urugo rwawe rurasenyutse rutamaze na kabiri. Dufate nk'umugenzi akubarira ati jewe umugabo atashe bwije, noca niyugarira nkiryamira, ivyo vyomuraba? Wumva nkuwe ntiyoba ari umugenzi mwiza? Mugabo akubariye ati jewe hariho ahantu nabibonye, ati narabonye umubanyi wanje umugabo yataha bwije, ati hanyuma umugore agaca yugara, ati bukeye umugabo yaciye yikosora ataha kare, nk'ivyo ntawobigira akarorero keza? Si akarorero keza, kuko umwe yarabikoze bigakunda uwo mugabo agaca yikosora, uwundi ntivyoca bikunda gutyo. Mugabo ari nk'umuvyeyi canke umuntu w'inshuti ishika wagize Imana ukaba umufise, kuko hariho aho bishika ugasanga umuntu ntaba akibafise, aba agufise k'urukundo gusumba, ntiyoza kuguhanura ibintu bitari vyiza. Hanyuma jewe nagira mbonereho gushimira umumarene wanje, yarampanuye arambwira ati mu rugo bigenda gutya, uze wifate gutya. Sinari naronse senge canke mama wacu ngo ampe izo mpanuro. Aho rero na bakuru banje ntibambaye hafi ngo bambwire bati burya mu rugo bigenda gutya na gutya, ugiye kubaka uzokwifata uku. Oya kweri ndabafise mugabo sinzi icatumye batanyicarika ngo bambwire bati mu rugo bigenda gutya. Ariko ikintu nibaza gishobora kuba kiba n'abandi bacumvireho, hariho nk'umuntu dufate nka jewe, ntange mon experience, nka jewe ni jewe nize mu bakobwa tuvukana, rero bashobora kuba barandaba bakavuga bati uryanye ivyo yize mw'ishuri
birahagije, ntibikenewe yuko turinda kumwicarika ngo tumubwire ngo mu rugo bigenda uku n'uku n'uku, ngira ngo yaravyize. Mugabo ivyo ntibavyiga mw'ishure. Sinobacira urubanza ngo ntibabikoze, nibaza ko babiretse kubera ko ntibiyumvira ingaruka bishobora kuzongirako. Ego ndashima Imana yuko gushikiza itariki ata ngaruka mbi birangirako, mugabo hariho abo ndaba nkavuga nti nka barya ivyababayeko bishobora kuba vyavuye ko bagiye kubaka badafise uwabicaritse ngo babwire ati bigenda uku n'uku n'uku. Urumva yuko je nagiriwe ubuntu nkaronka uwo mumarene. None wewe kuri wewe wararonse uwuguha izo mpanuro? Jewe sinagiriwe ubwo buntu bwo kuronka abantu bampanura muri ivyo bintu. Jewe nibaza yuko nagiye nakurikije ivyo ngenda ndaba mu miryango nashobora kuba ngenderamwo canke nabona ku bagenzi bamaze kubaka imbere yanje. Jewe nukuvuga ngo nivyo naravye. Warirabiye wewe? Nararavye ivyo ngenda numva aho nsengera, nukuvuga ngo intahe z'abantu uko mbona ibintu, ariko nta muntu yicaye ngo ampanure ngo bigenda gutya na gutya na gutya. Oya nababeshe. Jewe rero nkuko nari ndabivuze, marene wanje yaranyicaritse kandi nongeye kubimushimira. Yubahwe ahari hose, nukuri Imana imuhe umugisha. Sinovuga ngo kuba biriko bigenda uko bigenda uno munsi no kubera impanuro yampaye, ariko nazo zaragize ikimazi. Hariho abagirirwa ubuntu nkuko wabivuze, bakaba bari nko mw'isengero, ahantu basengera, bakabigisha. Nko muri katolika ndazi yuko hariho inyigisho babaha, sinzi izo nyigisho babaha sindazizi kuko jewe sinagiye kwigamwo muri bo ngo menye ivyo babigisha ivyo ari vyo. Muga nibaza nti hariho uruhara bakora. Hanyuma ngahanura n'ayandi ma eglize boba batabikora ko bogerageza abahungu n'abakobwa babo babona bageze mu bigero, bakarondera umuntu abigisha akababwira ingene bokwifata mu rugo. Kiretse ko nyene hariho nabo baba bigishijwe mugabo ugasanga ivyo bigishijwe ntibabishize mu ngiro, ariko vyopfuma bibananira bavyumvise. None kuri wewe wumva yuko umuntu botangura kumuha izo nyigisho canke izo mpanuro nka ryari? Ari nk'umusore wumva botangura kumuha impanuro kuvyerekeye ivy'ukubaka ryari? Jewe numva botangura kuzimuha, ngira ngo kuri jewe numva botangura kuzimuha ageze mu bigero yegereje kubaka. Nukuvuga ngo ashobora amaze guhitamwo uwo bubakana canke amaze kumuhitamwo canke n'igihe ariko aravyiyumvira kumuhitamwo. Kuko uwukiri muto cane ngira ngo ntiwomushira muri ivyo, hari igihe atobitahura cane. Yego, amaze kugira uko gushaka ko ashaka kubaka, niho ngira ngo womugira izo mpanuro, amaze kukwereka ko akeneye kubaka. Mbeko we watubariye uti jewe nabirabiye, nakurikije ivyo ndaba n'ivyo numva. Ubu unyumaze kubaka ubona ibintu biri mu rugo, kubibona uri hanze biroroshe canke kubibwirwa n'uwabibayemwo arivyo vyiza? Kubibwirwa n'uwabibayemwo nivyo nibaza ko ari vyiza, ariko
nibaza ko umuntu atabeshe ingo zibanye neza, ingo abantu bashobora gufatirako akarorero zirahari, si nyinshi ariko nibaza ko zihari. Si nyinshi si cane, nyinshi iziboneka cane rwose ni rero mu rugo rero ntashobora kubura utudefo, ariko utwo hariho ibintu biba bigaragarira abantu bati muri rurya rugo abantu babanye neza, yego ati rurya rugo nanje mbayeho nka bariya sawa, kekiswa ivyo utwo vyoba bishika bavuga ngo ntazibana zidasekanya amahembe, ivyo birashika muri ivyo ntibikenewe, ivyo n'ibintu bishika, ariko hariho ingo usanga n'abandi bantu bazifatako akarorero, nawe ururavye ukavuga uti jewe rumeze gutya kuvyo mbona ntaco. bimwe bavuga bati rero zirara zirasha bugaca zikazima. Uko biri kose ari zisha cane ntabura ikintu kivyerekana, haragera igihe bigasohoka no hanze no ku murango zikagurumana zigasha. Nk'uko bivuze iyo ari urugo rwiza, egume uwuri hanze ntashoka abibona ubwo nyene, mugabo akenshi nko mu Burundi akenshi usanga uko urugo rubayeho abantu birateba bigasohoka, nubwo abari hanze yago boba batarabibona, nk'abana mwavyaye canke mureze baba babibona, urugo rwiza n'urutari rwiza baba barubona, ababagendera barabibona, urugo rugenderwa n'abantu mubayeho neza canke nabi vyose birateba bikaja ku mugaragaro. Nivyo nk'uko bivuze abo kurabirako akarorero keza, wowe uvuze uti si nyinshi, jewe ntavyo nzi sinovuga ngo si nyinshi canke ni nkeyi, ariko abo kurabirako akarorero barahari, ariko kuri jewe umuntu aronse uwumuha izo mpanuro hakiri kare atarubaka biraba vyiza, kuko umuntu arakenera kumenya ati ninashika mu rugo dufate, reka je mvuge ku mukobwa, urumva umukobwa aba avuye mu rugo kwa se na nyina, aba bana n'abavyeyi biwe bakuze bamubona, nimba ari utugeso tutari twiza baba baratwihanganiye, abo muvukana baba baratwihanganiye, baba bakuzi, utugeso twiza n'ututari twiza turi kuri wewe baramenya ingene mubana, bakamenya ingene bagufata, nawe ukamenya ingene ubafata. Mugabo iyo ugiye kubaka, ntiwubaka kuri jewe, umuntu ntiyubaka n'uwo onye bakundanye gusa n'umugabo gusa, ariko usanga hariho sebukwe w'umuntu, inabukwe w'umuntu, baramwawe, baramukazawe, n'abandi bari muri uwo muryango uba wagiyemo. Rero imbere y'abo bose utegerezwa kumenya ingene uvyifatamwo. Iyo rero waronse umuntu akubarira ati imbere ya sobukwe, imbere ya nyokobukwe uze wifate gutya, imbere y'umugabo uze wifate gutya, biraheza bikakubera vyiza. Uze wubahe sobukwe umufate nka papa wawe, uze wubahe nyokobukwe umufate nka mama wawe, uze wubahe baramwawe na baramukazawe ubafate nk'abavukanyi bawe. Iyo wavyigishijwe ukabibwirwa n'umuntu yabibayemwo, birakubera vyiza. Ari naho rero nohamagarira abantu begereye abatarubaka ko bobafasha muri ubwo buryo, kugira ngo bazoje kubaka bafise ico nokwita bagaje, mu kirundi nocita gute, bafise ico bafise ubumenyi, bafise ubumenyi na bukeyi ku vyo mu rugo, hama bakamenya bati niwashikirwa n'ingorane uwuzotabaza ubwa mbere n'uyu,
ni uwo mwubakanye, uwo mwubakanye nivyamunanira bikabananira muri babiri bakakubwira bati uzobigenza uko, ntuzuce ugenda kuyaga uwo mwubakanye. Hariho nk'abagore usanga utugeso tw'umugabo baja kutuyaga n'abagenzi babo, bakavuga bati akaja kubwira umugenzi we ati jewe umugabo wanje ameze uku, avugira hejuru, ataha ijoro, ukaja kumuyaga mu bagenzi bawe. Nk'ivyo nibaza ko atari ingeso nziza, ari umuntu yavyigishijwe yabimenye imbere yuko aja mu rugo, ivyo ntiyobigira. Ico bita ibanga ryo mu rugo naho rihagaze. Kuri jewe ugiye kuyagira umuntu mwubakanye ukaja kumuyagira mu bagenzi si vyiza. Weho kuri wewe umugore aja kuyaga umugabo wiwe canke umugabo aja kuyaga umugore wiwe mu bagenzi, wobifata gute? Ivyo ni vya bindi bita ngo nko kwisamburirako nk'impene. Ntaba yavyifashemwo neza. Kandi urumva barya bwira ntibaheza ngo babigumane, baca bagenda bakaba ico bita kwandagaza, bakabikwiragiza ahantu hose. Ugasanga rero ibintu ntibigenze neza. Rero ibintu vyo mu rugo ni nk'ibanga, ibanga rero ntupfa kuribwira uwo muhuye wese. Urahitamwo uwo wibaza ko ashobora kuriguma, ntugende ubwira abahita n'abagenzi. Okay. None dusozere kino kiganiro cacu dusaba abagikurikiranye, nimwaba mwumvise iki kiganiro hari ico kibigishije canke hariho suje umuntu yovuga ko vyimbitse, canke iyindi suje mwumva twogira ico tuyibabwiyeko, muyitubarire. Murakoze, tuzosubira. Mugire ibihe vyiza.